Апатлантармӑш алӑкӗ умӗнче маска тӑхӑннӑ пике тӑрать. Аллинче кӗсье телефонӗ. «Сывлӑх сунатӑп. Сыхлӑх эмелне яртарнине ӗнентерекен сертификат е ПЦР-тест тунине кӑтартакан справка кӑтартсамӑр». Апатланма пыракан кашни ҫынна ҫак сӑмахсемпе кӗтсе илет вӑл. Ҫакна илтсен нумайӑшӗ ҫаврӑнса тухса каять. Паянхи куна эпир тестовый режим QR-код туса пынипе нумай ҫынсем ҫаврӑнса тухса каяҫҫӗ. Ӑнлансах ҫитереймеҫҫӗ мӗн япалине. Эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ апат ҫиес пит, все равно апат ҫиме килес пит. Ҫынсем ӑнланаҫҫӗ пуль вакцинироваться тӑваҫ пуль вӑл япалана пурте ӗнтӗ ҫавӑншӑн тӑватпӑр. Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен ҫак сӑнав мелӗпе пулма чарӑнать. Чӑваш Енре халӑха апатлантаракан 1037 пӗрлешӳ. Вӗсенче пуринче те QR-код е кӑшӑллӑ вируспа чирлӗ маррине кӑтартакан справка ыйтма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх апатлантармӑшсене ҫеҫ мар, малашне халӑха йӑлари ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен пур пӗрлешӗве те пырса тивӗ. Паллах, ҫынсемпе ӗҫлекенсен хӑйсен те сыхлӑх эмелне яртарасси пирки манмалла мар. Сотрудниксем пурте вакцинироваться тунӑ 94%. Дезинфицирующие средствӑсем та пирӗн пур, рециркулятор та пирӗн пур. Питӗ нумай ҫынсенчен килет. Вӗсем вакцинироваться тӑвасшӑн мар. Пирӗн алӑксем яланах уҫӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе икӗ енлӗ йышӑнма пулать. Тарасан пӗр виҫи ҫинче тупӑш чакни, тепӗр виҫере вара ҫын пурнӑҫӗ. QR-код ыйтасси хӑҫан тӑсӑлассине вара кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ мӗнле шайра пулни татса парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.